Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha ke lapha baphulaphuli ngabadlali ke iKaizer Chiefs engakacacisi kwanto ngabo, and kubonakala ingathi abadlali ke xa bejongekele ngathi iKaizer Chiefs iza kubancama, kodwa ke asazi ngoba ke sisalindele uJessica Motaung njengesithembiso besibekile. Wathi ke kwintsuku ezizayo akusentsuku zatywala bazawuza ngaphambili batsho into yokubana baqale phi baphela phi, zeziphi players abazikhululayo, izeziphi abazigcinayo, emveni koko batsho nomkhombandlela wokubana ibe iKaizer Chiefs badinga ntoni na kule season izawuqala. Masikubalele kanje ke mphulaphuli, ngoba lapha ukhona uPulemodi umfana omdala, into yakhe ayikacaci kuze kude kuzothi ga ngoku into yokubana iKaizer Chiefs icinga ntoni na ngecontract kaPulemodi. Akukacaci into umfana omdala, bafikelele ngoku kumagqibela kankqoyi wecontracts zabo, kodwa ke iKaizer Chiefs ayike zingaphambili imemeze, izimemezile ezoWandile Duba, izimemezile ezoBrandon Peterson icontracts yathi yaqhubeleka iyabagcina. Given Msimange bayaqhubeleka bayagcinwa ngaphakathi. Ezi ke zoPulemodi azikamemezwa ii-contracts. Othabo Cele bane-contracts neqala leKaizer Chiefs sisaqhubeleka basengaphakathi, kodwa apha ke kuPulemodi, kuMorris, kuMahlowu, kuSirino, kuMthethwa, kuBruce Vuma, sendibala amagqala ke la ke mphulaphuli, into yabo ayidange yacaca. Ube nguSolomons umfana omdala, into yakhe ayidange yacaca. uSireno ke yena ke into yakhe seyicaca into yokubana iKaizer Chiefs iyamkhulula, ayizuba sayirenywisha ke icontract yakhe. noGeorge Mahlowu ikhona ke into ethi naye iKaizer Chiefs ikusengathi ayizorenywisha ke icontract yakhe. Apha ke sawuthetha ke ngoku ngoSibongiseni Mthethwa, sithethe ke ngoMorris, sithethe ngoPulemodi, sithethe ngoBruce Vuma, sithethe ngoSolomons, sibuze into yokubana ke ngaba na emakamva wabo abheka kweliphini icala uzothi ngoku. Sikubalele ke uSolomons right back umfana omdala, endicinga into yokubana uphikisana kakuhle pha nalomfananyana wakwaMonyane kunye ke noRefrosla. Xa ndithi ukujonga mna ikusingathi ngebemnikeza ke uSolomons noba icontract yokugqibela, akaphinda aqhubeleka aphikisane la madoda mabini pha kula right back. Isingathi bebe right ngokuba bobathathu, uThabiso Monyane, uRefrosla kunye ke noSolomons, ikusingathi ba right pha kula right back abafana dala. Sizojonga lapha ke kuPulemodi, xa ndithi ukujonga engathi ke esaspeed sakhe sesadingakala nakusizini ezayo, mhlawumbi kumqeqeshi omtsha ozofika wawukwazi ukumcoacha, wawukwazi ukusiguqula esaspeed simsebenzele siwinise iqela leKaizer Chiefs. Kodwa enyanisweni ke sesadingakala esaspeed sakhe pha uPulemodi. Siye pha kuMorris, uMorris ke mfana omdala ndazi ke baphulaphula loba iKaizer Chiefs bayike phinde ikimnikeza ithuba lokugcina, ikiphinde imjonge into yokubana akho nto na azawudaze nayo uMorris pha ngaphakathi kuqala leKaizer Chiefs. Nam ndiyarhalela into yokubana ke ikimnikeza lithuba lokugcina pha uMorris kule season izayo, ikimqola sento yokubana akho nto na azothi ayibeke pha etafileni. Injalo baphulaphuli ke uBruce Vuma andinotsho into yoba iKaizer Chiefs mayimthini, andinobe ndixoka baphulaphuli. Ndawuva ngani into yokubana nina nithi iKaizer Chiefs ke uBruce Vuma mayimthini. Sibongiseni Mthethwa naye umfana omdala bendihlale into yokubana ikiphinde imnikeze ithubanyana nje iKaizer Chiefs, ikiphinde imnikeze ithubanyana lokubana ke umfana omdala azilwele, ngoba kuzobhekwa eAfrika ngoku azodingakala amadoda afana ke noSibongiseni Mthethwa kanje. Injalo ke baphulaphula. George Mahlowu akho nto ingako ndingayithetha ngaye, noba iKaizer Chiefs ngamkhulula akho nto ingako ndingayithetha ngaye ke umfana omdala. Ningangena ke baphulaphula ke nitsho ke nento yokubana niva kanjani malunga nezi players, kodwa ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.